A niech ty mądry, warszawscy urzędnicy pokażą mnie prawny spłerdli do takiego gadania. W ustawie o narodnych, etnicznych mniejszyznach, a też regionalnym języku jest prost napisane, teraz parafraza, że w łebędze gminów, jacy mają wprowadzony na swoje łebędze debeltny płezwę, mają być wsiądze. I to nie jest tak, że ta hutka siaseje to jest eksterytorium, jakiś teren eksterytorialny, dyrekcje z Warszawy, plus to jest łebęda gminę. I tejże to jest łebęda gminę, to tam mają być debeltny płezwę. I nie ma żadnego prawnego spedli, ani innego udokaznienia, no to, że tam by tych płezwów miało nie być. Prosto jakiś urzędnik we Warszawie nie chce tego zrobić i tego inaczej nie może nazwać. I my by mieli tyś cesk tacie prawny i myślę, że to jest do przemyślenia, czy to na przemiar nie jest możliwe skarga na bezczynność.